Selamat datang di channel Menot. Jangan lupa like video ini dan komen, dan pastinya jangan lupa subscribe. Halo, di ma kamu? Dak kamu angkek-angkek telepon aku. Aku di rumah, Yang. Dak ado ge kamu di rumah doh. Tu di ma aku lah, Yang. Alah lai manuduah-nuduah aku taruih se. Di ma kamu, jujur se lah kamu ka aku. Aku damam, Yang. Wah, aku kecekan ka kamu, aku damam. Dak usah aku kamu lola lah, di ma kamu? Antahlah, Yang. Terserah kamu lah. A few moments later. Kau matian telepon den, Dona? Ang pakokoan baanak den ko. Eh, ama, ama. Ama, ama kapalo tabuang dek ang. Bama lo ang. Anak sia ang. Den kecekan ka amak ang. Parangai ang lai. Ang pakokoan anak den. Sembarang se ang. Indak, Tek, ampun. Ah, sajak bilo den balaki jo amang tu, Pai? Itu apo tu, Tek, Kak? Ang pacariuan den? Hah? Ang pacariuan den? Awas ang. Pokoknyo mulai dari kini, jan ang telpon-telpon jo anak den lai. Indak. Kok ka rumah ang, den sudu tulang kariang ang. Tolong. Ya, awas ang. Indak. Halo, di ma kamu? Ko di lua. Jo sia kamu di lua lah jo mode koko ko? Samo Arif. Manga kamu jo inyo malam-malam lah, jaleh paja tu dak batua doh. Beko dimangannyo kamu? Manganyo kamu paduli lai, kan awak lah putuih mah. Please pulang, mambana aku ah. Indak. Pulanglah, please. Aku masih sayang jo kamu, pulanglah kamu kini. Aneh lo, sudah kamu putuihan aku tu kamu ngecek-ngecek sayang. Mambana aku, pulang kamu kini, aku. Iyo, beko aku pulang. Deh kini, pulanglah Dona, please, mati aku beko lai lah. Hah, dek a kamu? Pulanglah, mati aku beko, sumpah. Iyo, beko aku pulang ko lah yo, beko aku telepon ko. A few moments later. Halo. Jago perasaan aku, please, pulang kamu kini deh. Hah, lai ndak salah. Kamu putuihan aku lo. Tu kamu mintak jago perasaan kamu. Tu sia yang jago perasaan aku? Please pulang, mambana aku ah. Laki-laki tu samo sadonyo. Kok lah jalan jo urang lain baru kamu heboh. Patang-patang kama se kamu pas aku mintak diajak jalan? Sibuk alasan kamu taruih. Kamu berang-berangan aku. Jan kamu telepon-telepon juo aku lai. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban. Lagi di mana, Mimi? Lagi di rumah, Pi. Kenapa tu? Ndak ada doh, ingat Mimi aja Pipi tu Pipi telepon. Ndak boleh Pipi telepon pacar Pipi surang doh. Boleh kok. Lagi manga sayangnya, dah rindu sama Pipi tu. Oh, rindu. Kapan kita ketemu? Nantilah minggu depan Pipi tempat Mimi ya. Minggu depan ka minggu depan terus sama Pipinyo. Tapi ndak juga pergi nampak sama Mimi doh. Iya, minggu depan nih ya, Pipi ke sana. Pipi mau sekalian ada yang mau dibeli juga. Oh, jadi ndak pergi ketemu Mimi Pipi doh. Jadi cuman sampingan aja ketemu Miminyo. Eh, ndak gitu doh. Ya ketemu Mimi, yang belanja tu yang sampingan. Deh, iya kata Pipi. Mimi lihat aja lah nanti kalau ndak percaya. Entahlah. Jangan marah-marah. Lagi sama siapa Mimi di kos nih? Sendirinyo. Sayang Pipi satu lah. Ndak mau, Pipi jahat. Nih, cepat lah. Ndak ada Pipi jahat doh. Muah. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban. Aku nio tanyo ka kamu, aku nio kamu jawab jujur. Tanyo a, Yang. Jadi sia yang menchat kamu di BBM yang pas aku caliak mantan tu? Tapi mantan aku, kan lah aku carito ka kamu waktu tu mah. Lah pernah manga se kamu samo inyo? Maksudnya? Iyo, lah pernah manga se kalian baduo salamo pacaran? Kok itu sih pertanyaannyo? Kamu jawek se lah. Beko bacakak loh, Yang. Lah pernah manga se kamu samo inyo? Jan aneh-aneh jo lai. Jawek dak? Apo sih, Yang? Kalau kamu jujur, dak ka berang aku doh. Tapi kalau kamu ndak nio carito, berarti ado yang kalian sembunyikan. Iyo standar, Yang. Emang manga sih urang kalau pacaran? Alah pernah pegang tangan? Iyo. Teleponan sampai siang takalok duluan? Iyo. Bacaan puisi sebelumnyo lalok? Yo, tapi kan. Iyolah. Tapi kamu ndak berang doh. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Berulang-ulang kali. Yang, manuruik kamu ma labiah penting, kawan atau pacar? Iyo, pentingan kamu lah, Yang. Bullshit. Emang dek kamu sia yang lebih penting? Aku lebih milih kawan sih, bukan karena kamu ndak penting, tapi kamu nomor satu setelah kawan aku. Nomor duo. Indak, nomor satu, tapi sesudah kawan aku. Itu nomor duo kan? Eh, kok ndak ngarati baa, eh? Ya udah, aku pilih kawan lo kalau gitu. Kok kamu gitu? Ya kamu lebih pilih kawan daripada aku. Ya kawan kamu ndak batua doh. Ya, kok ke situ sih painyo? Emang kawan kamu batua? Ya setidaknyo kawan-kawan aku kenal jo kamu sadonyo. Kawan-kawan aku kenal lo jo kamunyo. Tapi kawan kamu acok nyuruah kamu ngicuah samo aku. Mana ada? Pas kamu main PS atau pas kamu kecekan lalok kironyo pai main futsal? Ya setidaknyo aku ngicuah lah hal yang positif, emang kamu? Manga aku? Itu yang pas aku tanyo kamu di ma, kamu kecekan lagi di kos. Atau kamu kecekan, kalau ndak percaya, tanyolah ka si Maya. Kironyo baa? Sadang jo bari kurok kalian baduo nak. Kamu jo kawan kamu tu ndak bisa dipacayo. Kamu ariak aku? Mado. Oh, kamu ariak aku? Apo sih? Yolah, kok kamu ariak-ariak lo aku dek kawan kamu. Pacaran se lah kamu jo kawan kamu tu lah. Dima kamu? Di rumah, baa tu? Manga se kamu dari tadi? Ndak ado manga-manga doh. Tu manga dak kamu baleh chat aku? Chat yang ma? Emang kamu chat aku? Kamu chat aku, kamu chat aku jo cek kamu. Dari tadi aku caliak online, chat aku dak kamu baleh doh. Kamu sangajo kan bia aku sakik ati tu mintak putuih? HP tu talatak lo dari tadi. Truk mancik HP tu sabanta surang doh. Berang-berang kamu ka aku. Apo sih? Kamu nan salah, kamu lo nan ngareh-ngareh ngecek ka urang. Astaga, mano ado aku mangareh? Dak ado doh, kamu pasti chat urang lain kan? Sia paja tu? Paja yang ma? Dak usah pura-pura bongak. Aku lah tahu sadonyo. Urang dak ado ge manga-manga doh eh. Indak usah kamu baduto. Chat jo mantan kamu kan? Mantan aku lah balaki. Ya udah, aku tadi jalan samo Adit dan aku gitu dek gara-gara kamu. Kok dek aku? Halo? Halo? Mang Jo? Di rumah, manga tu? Den sobok jo Dona tadi ko ah. Samo sia? Samo si Adit, mantannyo dulu tu ah. Pas basobok jo den, dikecek ka den dek nyo. Jan sampai tahu dek Jonan, Bang. Jan sampai tahu dek Jonan, Bang. Gitu ceknyo ka den dek ang. Ya udah, aku tadi jalan samo Adit dan aku gitu dek gara-gara kamu. Dak ngaroti den dek ang lai dek Jonan. Dek apo leh, ha? Lah bapo kali ang tatangkok poi dengan batino lain di sampiang ang di oto tu doh? Ndak, den. Den tu maleh den ah. Ndak ado doh jo ang. Ijan nak baduto juo ang lai. Lah ojok nampak dek kawan den nyo ang mambaok batino tu di oto ang tu ka lakang basakolah baduo dengan Faiz. Bilo den poi ka situ tu? Cubolah kau tanyo ka kawan kau dulu lang. Samango nuduah jo nyo. Antah bilo den ka situ tu. Ijan nak baduto juo ang kek den lai. Yo dak tolok dek den kok kan condoko jo ang taruih doh. Yo tu apo nan ndak dek kau lai nyo? Ndak ado doh jo ang. Antah kau kan picayo lo ko ka urang lo pado ka den. Yo ndak dapek akal den Yo ang tu doh macam tu dari dulu, Jonan. Apo den kan picayo kek ang, ang tu yo jongkek. Kan picayo lo ko ka urang pado ka den, putuih jo lah. Sajoleh urang tu nan ndak awak bacakak macam ko. Padongan lo urang tu. Apo nak kanai bo dinyo? Yo ang tu mode itu. Ndak tolok dek den doh kok ko condoko jo ang taruih doh. Den juo nan ka mangalah taruih. Itu sarah kau lah poniang den. Siapo lo nan lah ma-WA ang tu? Sadang manelpon dapek lo ang chat jo batino lain. Yo ndak setek olah ang tu.